Pengantin laki baru pada sampai. Oh, jadi pengantin laki baru pada sampai. Nyampe nya mah dari tadi. Buset. Ngapa? Tender. Eh bang, kalau ambil penggilasan cuci selampe, kue boleh terditampak. Maksudnya? Nih, kalau emang rombongan udah pada sampai, gue mau tanya, lu ada maksud apa? Jadi lu mau tanya gua kesini ada maksud Lah, apa? iya. Waduh. Lo jawab. Bang, kalau kue bolu taruh ditampak dingin-dingin Cuci kaki. Abang tanya saya kesini ada maksud apa? Memang kagak lihat ada pengantin laki. Oh iya. Lagi ngiringin rupanya dia. Iya. Romanya pucet amat pengantin. Eh bang, kalau dingin-dingin cuci kaki, ambil topeng buat ngelapin. Maksudnya? Abang bilang lagi ngiringin pengantin laki nih, pengantin perempuan yang botol di Oh, jadi udah disiapin. Udah. Mana orangnya? Oh, nih orangnya nih. Weh, weh. Temen gua sekolah itu mah. Mana? Itu temen gua sekolah. Oh ini. Jadi pengantin yang botol udah disiapin. Beres. Bang, kalau ambil topeng buat ngelapin makan sate ditusuk-tusuk. Ah. Kalau pengantin perempuan yang botol udah disiapin, pinggir saya berserombongan mau pada masuk. Nah dulu. Ada syaratnya. Iya, nggak gantiin rupanya dia. Eh bang, nggak sembarangan bang. Pengen naik-naik ke pelaminan begitu aja. Kalau abang mau naik nih ada syaratnya. Nggak jadi syaratnya. Ada syaratnya. Ayo sebutin. Sebutin. Eh bang, kalau makan sate tusuk-tusuk pepes pada enak rasanya. Maksud tuh. Ini abang serombongan mau masuk naik ke atas, ada dulu palang dadanya. Jadi ada palang dadanya. Ada palang dadanya. Mana orangnya? Eh, yang jelek. Eh, bang. Ini TBR Prima. Ayo coba ngeliat. Buka, Pre. Ayo. Oh. Ayo. Perhatiin, ngontong nih. Oh, ini baru keringetnya nih. Ntar dakinya. Ada dakinya. Dakinya. Amat gua. Bang, kalau pepes pada enak rasanya udah gua bawain sayur kimpulnya. Kalau di sini ada palang dadanya nih, pengantin lelaki udah bawa tukang pukul. Lu pengen lihat? Mana orangnya? Ada, aduh ya. Oh, nih bang. Wow. Iya, gua pegangin. Orangnya. Ayo jalan situ. Eh bang, kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu yang namanya kali semanan. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara, lu lihat sedikit ke buka permainan. Lihat ya. Nyontek kan, nyontek. Lu sih. Ya udah. Cukup. Bang, bagaimana bang? Wah. Encer bener ya. Buka beli. Boleh. Beli. Nih, bang. Nih, dakinya nih. Sesuai. Bang, tolong, Bang. Panjang dikit bayaran sama. Yaudah kalau begitu nggak usah lama. Eh bang, baru rekam di pinggir kali masang bubu pakai kalah. Maksudnya? Jangan ngajak berantem di sini ngajak berkelahi yang rubuh tanahnya kalah. Yang rubuh tanahnya kalah. Kalah. Ayo, ayo, udah. Bang, wes. Berapa dalam kali Palembang saya berani lepas jangkar. Ya. Berapa dalam abang punya permen? Nih, Bang Dayat yang jadi. Oh bang Dayat. Ya. Bang, nggak usah lama. Woi. Halo. Halo, tuh. Udah, kamu apa tuh? Anak kali bang. Ah, tukang ojek. Lagi mau bawa. Waduh, anak Harto pada ngeliatin orang ngetawain. Iya. Ah. Ayo, Bang, hei. wah hebat bang. Oh, hei, hei, sama. Masuk, masuk. Udah masuk. Masuk, masuk. Ah, Jai. Lonceng bininya kita. Ah, lu ketawa. mana? Oh masuk tuh. Taruh Jan. Lu udah izin belum sama Pak RW lu? Ada Pak RW? Pak RW, Pak RW. Apa ya? Ada. Pak RW, Pak RW manggil. Boleh saya masuk dong? Hah? Oh lu masuk? Ya. Bawa siapa lu masuk? Gua bawa juragan gua. Siapa nama juragan lu? Ah, gua gua nanya lu. Eh, lu diam aja. Siapa nama lu? Andi. Andi. Ah, Andi. Andi, Pandi. Andi, lupa. Pandi. Iya, Andi. Oh, guru, gitu-gitu juga ponakan gua itu. Oh, guru apa? Ah, guru silat. Oh, bukan. Guru nyanyi. Oh, iya. Oh, guru sama anak buahnya. Oh, lu muridnya? Iya. Oh, anak guru nggak guru. Aduh, Aduh, elah. Saya guru nyanyi, guru guru. Ayo, Jai. Ayo. Ayo, Jai. Ya. Bang, kalau gunung, ini gunung. Lu ngapain ke gunung-gunung? Gua pantun, ah. Pantun begini. Iya. Di sono gardu, di sini gardu. Iya. Pukul kentong kayu cereme. Lu jago, gua jago mau diadu, biar ditonton rame-rame begitu. Gua begitu, eh. Ah. Kejauhan. Kejauhan lu mah. Ayo lah, lawat, lawat. Boleh makan lu, Bang? Bentar dulu. Iya. Lu mau masuk? Iya. Mau duduk? Iya. Mau bawa juragan lu? Si Pandi? Iya. Mau duduk sama siapa? Sama lu gua sama ceweknya. Lu sama gua. Namanya siapa? Ah. Ah, nama siapa? Hai. Kenalan dulu, kenalan dulu. Apa namanya, Len? Apa namanya, Len? Waduh. Eh, jangan orang salah. Ngapain salaman sama ponakan gua lu? Lah, gua salah. Salah. Jangan dekat-dekat jalan cakep. Dulu. Sawan. Nih kampung Kresek, bener ya? Kampung Kresek. Ah, gua penyasar-nyasar ke pesantren-pesantren gua. Gua kira mah di Abasaroni, nggak taunya mah di Kresek. Bang, nyasar Pan. Malah jadi nyembung gua kan. Malah ngomongnya gua. Gara-gara babangun lu. Kawan, ponakan gua mau duduk ke tempatnya. Mewah nggak ya? Duit jangan diinjek no. Jangan sembarangan. Namanya aja sembarangan kaki lu kagak ada matanya. Ayo. Ayo, semua yang mana nih? Wes. Itu aman, tenang. Gua kantongin. Nih, dulu, jangan mencah dulu. Jalan-jalan ke Kampung Rawa. Mampir makan soto. Tampang lu nggak kayak juara. Tapi barang lu kayak Sumanto. Aman lu. Ah, nih, giliran gua nih. Mundur. Mundur. Ay, ay. Kawan. Itu boleh gitu, eh. Udah ngambil pancer tapi kagak mau berantem. Eh, pancer mah cepet-cepet. Gua mau. Ah, bilangan gua. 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 Ustaz. Makanya kalau punya kumis yang asli pakai. Ayo. Udah lama gua tunggu-tunggu. Lu dekat bininya lonceng situ. Tuh, Palanya ada duit. Hei. Ponakan gua mau masuk Ustaz duduk di kelamin luar. Oh, bukannya saya ngelarang. Abang rombongan dari Gaga Rock Company mau ke kampung Kresek, nggak sembarangan gampang abang juga. Ah, Gaga Rock Company banyak jagoan kampung Kresek, apalagi. Jadi ini jagoan. Oh iya. Kurang gede no yang ngono minta bantuan. Nah. Apa? Oh, bukan yang ngelarang. Ah, rap dalam kali Palembang gua berani lepas jangkarnya. Hei Bang Dada, berapa banyak abang punya ilmu dalam? Nih, petai timpalannya. Oh, woi. Dalam kuliah saya malam persiapan. Wah. Kawan, Mana ada lagi? Coba minggir biar saya yang turun tangan. Woi. Mana jago-jagoannya? Bang. Oh, saya apa kecil banget kayak peniti. Coba boleh. Kecil banget kayak peniti kutang. Jangan dengerin bang. Jalan-jalan ke kampung Rawa. Pulangnya beli kue bolu. Muka lu boleh jawara, tapi badan sarang. Badan lu kayak jas hujan 10.000. Tipis amat tuh. Kagak ada lagi bang. Tolongin dong bang. Udah, 1.000. Berobat. Tolong ambil es. Lah, syukurilah kalau ada lagi tambahin lah. Ah, Bawa pulang beli dong. Kalah lu kalah udah. Udah. Udah lu kalah. Udah. Udah. Yaudah kita pulang yuk. Udah, pulang. Ya lu udah seserahan, udah tinggal naik ke pelaminan. Ntar dulu. Kalau belum sampai duduk di pelaminan, Wah, pantang buat gua. waduh, mantap. Wah, nggak bakalan mundur. Kalau abang mau naik ke pelaminan, Bukan gua. tapi siapa? Lawan lu tadi ngomongnya mundur ya. Buset. Lu jangan larang. Oh, nu montok kalau sayang. Udah biarin, si Mojok mas, beda. Ini lagi kayak itu. Waduh, sama bininya. Wah, Yun mana Yun? Gua cari nyari. Oh, Udah aja ngumpet. Sialan. oh, ini jakak kulitnya udah pada terbang. Terbang sini gua. Bini gua kan udah tua. Iya, Tukar lu nambah 3 juta. 3 juta. Parah, kasih nih. Ayo langsung. Oh, nggak boleh. Nggak boleh. Ah, Yun, lodong gua aja Yun. Lu nambah 3 juta. Eh, Betai. baik. Udah lu jangan banyak ngomong. Waduh. Boleh nih. Pengantin duduk di pelaminan. Oh boleh-boleh aja. Lah nikah udah, seserahan udah. Tinggal satu ngerubuhin gua. Oh, jadi kalau lu udah rubuh boleh nih naik ke Udah pelaminan. pasti. Ayo, gua sundul. Tajam aja. Cobain nih, ayo, tajam. Gua nggak bawa golok, kalau bawa golok gua juga bisa main golok mah. Boleh. Boleh nih masuk nih. Ada golok. Ki, golok ki. Jalan, jalan. Santai, santai, santai. Lu jangan megang-megang golok lu mah. Lah, Jangan megang-megang golok lu mah. ayo lu tebang aja golok gua biarin aja situ. Oh, jadi biarin situ. Biarin. Kena kaki lu jangan salahin gua ya. Ah, masih ada rumah sakit. Awas. Nih. Ayo. Boleh, itu boleh naik. Ah, Boleh naik. lu. Ah, lu mah di tangan lu, tapi gua bisa gua jagoin tuh golok. Oh, jadi lu mau jadi golok gua. Ayo, gua liatin. Ayo, Awas. lu mau pilih mana atas atau bawah? Bos. Awas. Gua goreng. Ayo. Lentus. Lentus lagi. Ah, iya. Nyerah, nyerah. Naik gua masuk kagak boleh. Jadi bagaimana Bang Betai? Ah, ah, ini sekarang begini Bang Pijay. Ah, namanya kalau mau ke Lampung jangan lupa pasang bendera. Kita di sini emang beda kampung, tapi kalau udah duduk jadi saudara. Ah, buah mangga bukan sembarang mangga. Mangga satu buah petikin. Ih, gua bangga bukan sembarang bangga. Ih, mantu yang begitu yang gua kerap. Ah, Arab, Arab. Berarti ini pengantin boleh naik. Oh ya, silakan Abang Kawal. Belum naik ke pelaminan bang, ini ada pesan nasihat buat pengantin dari Ayo, Bang Jain. Eh bang, kalau beli kain saja yang warna hitam, belah dua simpen dalam peti. Nah. Kalau udah jadi pengantin jangan suka pada berantem. Kalau sama hidup semati. Kata begitu. Cakep, cakep, cakep. Kemarin bini lu berantem sama dia. Ayo, jangan. Ayo, sama. Udah.